الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дин гьеб тӀолго адаб бугин абула. Гьанже адабил абураб жо нилъеда общий хӀалалъ лъалаха адаб, чиясул жиндирго нафсалъулгоги букӀуна адаб, жиндирго къаркъала черхалъунгоги букӀуна адаб, жиндирго рокъоб хъизаналъунгун букӀуна, лъималазулгун букӀуна, эбел-инсулгун букӀуна, мадугьалзабазул, гьобол-гьудуласул, цинги сапаралда, цинги гьодинан щинаб бакӀалда бихьизабураб адаб буго. Адабил абураб жо ккола нилъер мацӀалъ абуни гӀаданлъи, цинги гъосул муруват, гъосул цинги цоцазехун бугеб гьоркьоблъи абураб жоха. Гьанже дин адаб бугил абураб жо ккола, дин нилъеца иман лъола тӀоцебе БетӀергьан Аллагьасде. Аллагьасде иман лъеялъулъ гьеб жо ккола динияб адаб. БукӀине кколеб хӀалалъ иман лъей, Аллагьасда божи, Аллагьасул сипатал лъан, Аллагьасул асмаал лъан, Аллагьасул афгӀалал лъан, цинги Аллагьасде цинги тӀокӀлъиги, тӀадегӀанлъиги, рацӀцӀалъиги, жиндир тӀадегӀанлъиялда рекъаралъунги сипаталги гӀунтӀизе гьарун, инсанасул гӀакълуги, инсанасул цинги гӀелмуги, ракьалъул культураги жинда хадуб гъоларев, тӀадегӀанав, вацӀцӀадав, тӀокӀав Аллагь вукӀиналда иман лъун, цинги Аллагьасул амру, дин тӀаде боси. Гьединго Бичасул аварагасде, аварагасул цинги Аллагьасул рахъалъан витӀарав, цинги чапар вукӀин, Аллагьасул вахӀю жинде рещтӀунев, Аллагьасул калам жинде рещтӀарав, Аллагьас жиндир рахъалъан ракьалда цинги халифалъун витӀарав. Цинги жинда иман лъезеги тӀадаб, жинда нахърилълъинеги тӀадаб, цинги гьесдехун букӀине кколеб авараглъиялъула сипаталги, авараглъиялъулал, цинги игӀтикъад, ракӀчӀезе кколелъун ругел жалги тӀоразе гьарун. Гьединго Аллагьасул Къуръан, Аллагьасул каламлъун ракӀчӀун, цинги гьеб рухӀияб жо букӀин. Гьелда жаниб цинги хӀарп рикӀкӀун магӀна букӀин. Гьеб ракьал нилъее цинги Аллагьасул рахъалъан нилъее бихьизабуралъун бугеб нух букӀин. Жиб щивав чияс цӀализеги кколеб, лъазабизеги кколеб, гьелъул хӀукмаби гӀалимзабаз цинги тӀахьазда хъван нилъее нухлъунги шаригӀатлъунги лъураб, гьелъул адаб гьабизе кколеблъи. Гьединго Аллагьасде гӀунтӀизабураб Аллагьасул рукъ, мажгитал, Аллагьасул цинги Къуръанги хӀадисги гӀелмуги жаниб цӀалулел мадрасал, жаниб мажлисал гьарун, жаниб гӀелму тадрис гьабун, жамагӀат какде хьвадун, рузман хутӀба тӀубазе гьабун, бихьинал цӀуял рачӀун, цинги жанисаги тӀасаги къачӀан, гьеб Аллагьасул рукъ нилъеца букӀине кколеб адаб-хъатиралда гӀуцӀи. Жанир рачӀунелъул бисмилла бахъун, салават битӀун, жанир щведал кӀиго ракагӀат тахӀият как бан, салам кьун, игӀтикафалъе ният гьабун, Къуръан цӀалун, гӀелму цӀалун, зикру бачун, цинги букӀине кколеб игӀтикафалда чӀей, жанибги адаб, жаниса къватӀивелъулги адаб. Цинги цоцазул жанир рачӀунелъулги рачӀине лъан, гӀодор чӀолелъулги гӀодор чӀезе лъан, цинги цӀикӀкӀарасул адаб гьабун, гьитӀинасул хӀурмат гьабун, кинавниги чияс кьер битӀизе гьабун, ракӀалги ращад гьарун, цо имамасда нахъги рилълъун, цоцазе цинги уступкабиги гьарун. Гьединан нилъеца букӀине кколеб хӀалалъ Аллагьасул калам Къуръанги, аварагасул хӀадис, цинги гӀалимзабаз гьеб Къуръан-хӀадисалдаса босараб шаригӀат, диналъул хӀукмаби, хӀалал-хӀарам нилъеца цӀунун, Аллагьасул рукъзал, мажгитал адаб гьабун, мадрасазда цинги гӀелму цӀалун, тадрис гьабун, тагӀлим гьабун, гьеб бакӀ нилъеца битӀизе гьабунани, хутӀаралъун бугеб жо нилъер жибго жиндалъунго битӀула. Нилъеца цинги Къуръан-хӀадисги тун, цинги динияб гӀелмуги лъазаби тун, Аллагьасул рукъзал, мажгиталги тун, мадрасабиги тун, цинги эбел-инсул адабги тун, цӀикӀкӀаразул хӀурматги тун, гӀисиназул цинги малъа-хъвай, тарбияги тун, нилъеца тӀокӀа тӀаде хуна, нилъеца жо битӀизабуларо. БитӀизаби жо букӀунаро гьеб жо тараса хадуб. Нилъер жакъа къваригӀараб жо буго тӀоцебе цебе гьабизе кколеб жо цебе гьабун, хадуб гьабизе кколелъун бугеб жо хадуб гьабун, иргаялда динал жинде кӀвар кьураб жо, кӀвар кьуралъун цинги тӀаде босун гьабун тӀубазабизе, аввалалдаса эхеде байбихьизе. Гурого тӀаса гъоркье цӀалун гӀилму лъугьунареб гӀадин, динги тӀаса гъоркье гьабун дин букӀунаро. Дин гьабизе ккола аввалалдаса эхеде. Щибаб жоялъул букӀуна аввал. Жакъасинги начальный школа проходить гьабичӀев чияс средний образование гъосе щоларо, тӀадехъ нух гъосе букӀунаро. Цинги средний образованиеги проходить гьабун, школаги лъугӀун аттестат гьечӀев чиясул тӀадехуна высшее образование цинги гъосе щоларо. Аввалалдасан эхеде букӀине ккола байбихьи. Жакъа эбел-инсуда кодор аманатлъун кьурал чагӀи руго лъимал, эбел-инсуца лъималазе жакъасинги начальный школалъул лъайги щвезабун, средний образованиеги щвезабун, гьанже шагьаралде рахъине гӀун, шагьаралде тӀадехун заведениезе цӀализе лъимал лъолел гӀадин, гьагъалда цадахъ эбел-инсуца лъималазда жаниб рухӀияб тарбия лъезе ккола. ТӀоцебе эбел-инсул адаб-хатир, цинги цӀикӀкӀарасул, цинги гӀисиназда гурхӀи, цӀикӀкӀаразул цинги хӀурмат гьаби, цинги малъараб гьаби, гьикъараб бици, адаб-хӀурмат гьаби, жакъа нилъеца лъималда жаниб лъечӀонани, нилъер эбел-инсуда цереса нахъе ун хадув, гьезие тӀокӀаб гьеб щвезе гьечӀо. Жиндир заманалъ щвечӀеб жо хадуб щоларо. Гьеб лъалеб жо буго. Гьелъие гӀоло диналда жаниб бищун кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго тӀоцебе иман, гьеб ккола тавхӀид, гӀакъида, гьеб жо щула гьаби. Иман, ислам. Цинги гӀакъида щула гьаби ккола тӀоцебе, цинги иман лъезе ккола букӀине кколел хӀалалъ Аллагь аварагасда иман лъезе ккола, малаикзабазде, тӀухьдузде, цинги Аллагьасул хӀукму-къадаралде. Гьагъав жо жаниб щула гьабула, анкьго-анкьго сон бараго, лъимер уже кӀалъазе байбихьараго, нечезе байбихьараго. Гьагъалдаса эхеде байбихьизе ккола, бокьаниги бокьичӀониги эбел-инсуда гьеб жо тӀадаб буго. Жода лъалареб батани, лъалеб бакӀалде битӀизе тӀадаб буго. Гьанже гьелдаго цадахъ хадусеб иргалда тӀадегӀанаб цинги кӀвар кьезе кколеб жо буго как. Как буго диналъул хӀуби. Цинги загьириябги батӀиниябги кӀиябго рахъ данделъараб, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бикьун лъураб бащалалъунги тӀагӀат-гӀибадат буго гьеб. Аллагьасе цинги гьари, лагъасе цинги лагъасул тӀалаб Аллагьас тӀаде босулеб, къабул гьабулеб. Гьеб какалда тӀад гӀуцӀараб жо буго кинабниги дин. Цинги дуниялгицин гӀуцӀараб абизе бегьула. Какалъеги регӀичӀого гьабураб дуниял бадибчӀваялъеги кӀалгьикъиялъеги цинги кодоса иналъеги гуро пайда гьечӀеб жо букӀуна. Дин гьабизе регӀичӀого, как базе регӀичӀого гьабураб, щинаб гӀумруялъ гьабуралъун бугеб дуниял, хваралъун бугеб къоялъ гъосул какал рецӀизе, кафаратал рахъун, кӀалал рецӀизе, мудал рахъун, чияр налъи хӀакъал тӀоралаго, цинги нахъе ругел ирсилазе бикьизе ирга щвечӀого гьесда хадуб гьабизе ккола гьеб. Гьебмехалъги эсе щвелеги щвеларо гьеб. Гьединан нилъеца жакъа ирга, аввалалъа эхеде ирга гьабичӀонани, нилъее цинги тартиб гьечӀонани, жо кколаро. Цинги какалъеги букӀуна тартиб. Цинги алхӀам, алхӀам цӀалулелъул цӀализе ккола, атахӀи, атахӀи цӀалулелъул цӀализе ккола. Цинги алхӀам хирияб бугилан абун атахӀиялъул бакӀалда гъоб цӀалун бегьуларо. Хирияб букӀананиги, цинги тӀокӀаб букӀананиги, гъолъулги цо бакӀ букӀуна. Гьединго нилъер цинги загьиру шаригӀаталъулги аввал гьеб буго. ТӀоцебе нилъеца цинги иманги лъезе ккола, тӀаса кӀалалъунаниги, цинги бичӀчӀичӀониги, лъачӀониги, цинги загьирал рахъалда гьитӀинаб мехалдасаго эхеде иман лъун букӀине ккола, лъазабун букӀине ккола, малъун букӀине ккола. Гьединго сурат бугонанигицин бичӀчӀичӀеб мехалъ, сурат букӀиналищ гъоб? БичӀчӀичӀониги как базе ругьунлъун, малъун, лъан букӀине ккола, кӀал кквезе куцун вукӀине ккола, цинги цӀикӀкӀарасул адаб-хӀурмат гьабизе куцун вукӀине ккола, рокъо эбел-инсул цинги малъараб гьабизе ругьун гьарун вукӀине ккола. Гьанже хадуб гӀакълуялде вахараб мехалъ букӀуна таклиф. Гьеб мехалъ букӀуна цинги жаваб кьолев чи вукӀуна гъов, гьеб буго цинги 15 сон тӀубараб мехалде щвезегӀан. Гьагъав чи дин-исламалъул тӀалабал малъун, лъан, цинги камиллъун вукӀине ккола, гьанже санаде вахун хадув жинцаго гӀакълуги хӀалтӀизабун, жинда малъараб, лъараб гӀелмуялда рекъон, жинцаго нух бахъула гъос. Гьелъе цинги тӀарикъат абунаниги, шаригӀат абунаниги, гъолъулги буго жинди-жиндир правилаби руго. ШаригӀат гьечӀого тӀарикъат букӀунаро. ТӀарикъатги, цинги шаригӀатги батӀияб жо гуро. Гъо буго цинги инсанасул буго къаркъала черхги, цинги жаниса, цинги ракӀги, тӀулги, гьуэрги, гьединго инсанасда жаниб цоги хӀайванияб гуреб тӀокӀлъи буго, хаслъи буго, гӀелмуги, гӀакълуги, тадбирги. Какалда жаниги диналъул хӀубилъун букӀананиги, загьирги буго, батӀинги буго. Аллагьасда хурхараб рахъ буго, лагъасда хурхараб рахъ буго. Цинги гьелда жани Къуръанги уна, гьелда жани цинги дугӀа-алхӀамги уна, гьелда жани кинабниги гӀибадаталги уна. ХӀакъикъаталда нилъеца тӀоцебе кӀвар кьезе кколеб жо буго, шаригӀаталъулги аслу буго, гьеб тӀарикъаталъулги аслу буго как, цинги гьеб как нилъеца букӀине кколеб хӀал адабалда, рукну тӀубан, шартӀал тӀуран, адабал тӀуран букӀине кколеб хӀалалъ как тӀобитӀулеб бугонани, мажгиталдеги рачӀун, жамагӀатги гьабун, имамас имамлъиги гьабун, нахъ ругел нахъги рилълъун, гьеб нилъеца мажгиталда жаниб цолъиги цӀунани, мажгиталда жаниб рацӀцӀалъиги цӀунанани, мажгиталда жаниб цинги вацлъиги цӀунанани, мажгиталда жаниб букӀине кколеб дин нилъеца даражаялде бахинабун гӀуцӀани мажгиталда Аллагьасул рукъалда жаниб. Цинги гьеб гьениб жаниса цӀура мехалда, гьанже ирга щола нилъер рокъобе. Гьанже ирга щола цинги улица къватӀазде, гьанже ирга щола хӀалтӀул бакӀазде, цӀалул бакӀазде, сапаразде, цинги къватӀибехун ирга щола гьеб мехалъ. Нилъеца мажгиталги чӀорого тун, диналъул хӀуялъун бугеб какги цинги хӀорго тун, цинги жамагӀатазеги райинчӀого, мажгит-мадрасалъ ургъелги гьабичӀого, цинги нилъерго рокъо лъималазе тарбияги гьабичӀого, нилъеца къватӀибехун общество гӀуцӀизе гьечӀо. Жаниса къватӀи гӀуцӀизе ккола жо. Лъан букӀине ккола чиясда жо гьабизеги тезеги лъазе кколацин. ТӀоцебе эбел-инсул хӀакъ буго лъималда жо лъазабе. Лъазе гьабун хадуб бокьани гуро гьабуге гъос гӀамал, гъос кьезе буго жаваб. Лъималда эбел-инсул жо малъун гьечӀонани, лъазабун гьечӀонани, эбел-инсул кьезе буго кида къади гъозул жаваб, гьаниги кьезе буго, ахираталда рокъоги кьезе буго. Щайгурелъул, Къуръаналда нилъ рижарав, нилъер БетӀергьан Аллагьас нилъеде рещтӀараб каламалда абулеб буго, лъимал нужее питна ругил абун. Руччаби нужее цинги гӀазаб бугил абун. Цинги кинабниги гьудуллъи, гьеб бугел цинги тушманлъил абун. Нилъер дуниялалъе гӀоло бугеб гьудуллъи тушманлъи букӀуна. Цинги дуниялалъе гӀоло гуро гьечӀеб, дин жаниб гьечӀелъун бугеб эбел-инсуе лъимерги, гьеб жо цинги питна буго. Гьединго руччабиги гьеб цинги балагь буго. Ахираталъ рокъобги гьез нилъедаса лъималазги, цинги гьадал руччабазги, гьагъал нилъерго дуниялалъул гьалмагъзабазги нилъее добаги гьабизе буго питна, гьав дидаса гӀилму лъалев вукӀана, дидаса гьав цӀикӀкӀарав вукӀана, дида тӀад кверщел бугев вукӀана, гьас дун витӀизавичӀо, гьас дида малъичӀо, гьас дие рослъи гьабичӀо, гьас дие эменлъи гьабичӀо, гьас букӀине кколелъун бугеб вацлъи гьабичӀо абун, цинги гьудуллъи гьабичӀо абун, нилъее букӀине буго гьагъаб питнаги букӀине буго, балагьги букӀине буго, гӀазабги букӀине буго гьеб. Гьелъие гӀоло рес буго жоха, магӀарухъ бигьа буго жо гьабизе. Дин гьабизеги бигьа буго гьаниб, дуниял гьабизеги буго бигьа. Бигьайил абулеб жо ккола цинги, къаркъалалъе черхалъ гьечӀониги, рекӀей рахӀат. ХӀалхьи бугеб, рахӀат бугеб, сахлъи бугеб, гӀумру бугеб, цинги хӀинкъи гьечӀеб. Божел бугеб буго гьаниб гьабураб жо. Шагьаралда цинги рахӀат буго, цинги черхалъе, гьаналъе. Черхалъе, гьаналъе рахӀат букӀине кколеб жо гуро. РахӀаталъе кьураб жо гьаб дуниялги гуро. Гьаб буго нилъее хӀалбихьизе кьураб. Нилъер кигӀанасеб сабру бугеб, кигӀанасеб цинги хӀелму бугеб, кигӀанасеб нилъер цинги гӀелму, цинги гӀамал бугеб. КигӀанаб балагьалда цинги сабру бугеб. Цинги нилъее жавабалъе кьуралъун ругел лъималазде, хъизаназе кигӀан къадралда малъи бугеб. Бихьиназе цинги къаввамлъи, гьеб ккола цинги хъизаназда, руччабазда, лъималазда тӀад цинги къайимлъи гьаби, гьеб ккола цинги кверзукь гъол рачун гъозе нух бихьизе гьаби, малъа-хъвай гьаби, гъол нуха тӀоритӀи, гъол нуха рачи. МагӀарда цинги чанилги букӀуна цӀаназул рехьед, цӀаназул рехьед цо цинги бисалъ хьихьун букӀуна. Гьебги хьихьун букӀуна цӀодорлъиялъги, бегӀерлъиялъги, цинги балагьиялъги хьихьун букӀуна гьеб. Жакъа нилъги рукӀине ккола нилъерго семья рукъалда жаниб, лъималазда тӀад, чӀужуялда тӀад, цинги бер бегӀерлъун рукӀине ккола балагьун рукъалъул бетӀергьанчи. Эмен. Цинги лъадиялда тӀад рос вукӀине ккола. Цинги хъизаналда жаниб цинги цӀикӀкӀарав чи вукӀине ккола. ЦӀикӀкӀарав чи Бичасул аварагас абун буго, умматалда жаниб авараг гӀадин вукӀуна семьялда жаниб, хъизаналда жаниб цӀикӀкӀаралъун вугев чи. ЖамагӀаталда жанибги жамагӀатчагӀи рукӀине ккола. Цинги хӀукуматалъул хъулухъ гьеб жо буго, цинги заманалъул жо, цинги нилъ гьел хӀукуматалъул хъулухъалъ сабаблъун рагъизарулел руго, гьаби гӀадин, данде тӀамулел руго, вацлъи хвезабулеб буго, нилъер цинги цолъи хвезабулеб буго, тушманлъиялде ахӀулел руго, цинги Гьеб жо нилъее дуниял бокьи буго, диналдаса руссин буго. Нилъ рижилелдего нилъее Аллагьас бихьизабураб цинги яшав буго, ризкъи буго, гъолъул бихьизабураб къадар буго. Нилъее гӀумру, нилъеда бан тун гьечӀо щибго жо Аллагьас, нилъ рижилелдего гӀумру хъван буго. Лъица чан сон базе бугебали? Гьелдаса нилъее ризкъиги хъван буго Аллагьас, лъица щиб кваназе бугеб, лъица щиб ретӀизе бугеб? Дов гӀахьвахъ вукӀун вуго, цо гӀемер лъималги ругел лъади-росал гьагъол, чӀужуялъ ракӀбакъи гьолев вукӀун вуго росасе, дуца цинги хӀукуматалъ хъулухъ тӀалаб гьабичӀого, дуца гӀумру-яшав гьабичӀого, цинги нилъ гӀадамаздаса нахъе ккун вуго, ракъун вуго, къечон вуго, цинги школалде ритӀизе лъималазе школьный форма босизе рес гьечӀо абун, зигардулев вукӀун вуго чӀужуха. Гъос абулеб букӀун буго: «Йо, чӀужу, сабур гьабе, яхӀ гьабе, Аллагьасул ризкъи бетӀерал тӀад сверулев букӀун бугил, заман щвелал гуро гӀоде бачӀуней гьечӀил, заман щвезегӀан чӀайил», абулеб букӀун росасха. Цо хӀукуматалда выборалги рачӀун, цинги выборазда цо гӀагарав чияс сельсоветлъиялда кандидатура лъун букӀун, ва цоги чиясе жинде щвараб горосал тӀад рикьизил абун лъун вуго гьав чи страховкалъе жиндегоха. ЖамагӀаталъ гъов чиясе голосалги кьун, гьав рядовой чи вищун вуго. Дов кӀиявго цинги жагъу тун. Цинги гьагъав вищарав соналъ цинги гьазул цо цӀадал ран, цинги дов цо тӀаде тӀураб, цинги хъитӀа рачӀун, лъар бачӀун рачӀарал, цинги МЧС-алда гӀарацалги щун, гьагъав чиясул кӀиго хъалагӀани минаги барав гъос, цинги росдаги гӀемераб кумек гьабурав гъос, саламатаб магӀишат яшав бачӀуна рокъобги къватӀиги росулъ гъов чиясул. Хъвараб жо гьедин букӀуна. ХъвачӀеб жо гьедин кодосаги уна. Нилъеда лъазе ккола, нилъ рижарав Аллагь вуго, цинги нилъее гӀумруги ризкъиги хъваравги Аллагь вуго. Нилъ цо сабуралда, яхӀалда рукӀине ккола. ХӀалбихьи бугелъул нилъее, вакъараб мехалъ щиб гьабизе кколеб? Сабур гьабизе ккола. ГӀорцӀараб мехалъ щиб гьабизе кколеб? Шукру гьабизе ккола чияс. Ва унтараб мехалъги сабур гьабизе ккола, сахлъараб мехалъги шукру гьабизе ккола, кив ворчӀила гъов? Гьеб кӀиябго бащадаб жо буго, кидаго нигӀматалда чи вукӀунаро. НигӀматал тӀаса уна. Гьаб дуниялалъул рокъоб бацӀцӀадаб нигӀматал вукӀунаро, нигӀматалда гъорлъги букӀуна балагьалъул къадар, процент букӀуна балагьалъул, хӀалбихьиялъул процент букӀуна гъорлъ. Гъос букӀине кколей нигӀматалъе шукруги гьабичӀунани, гъолдаги разилъичӀунани, гъос исрафалги гьарунани, цинги гъов цинги бубудизеги лъугьанани, гъос балагьалъул чӀорал гъоса щвезе руго гъолъул. Гьединго цинги балагьазда гъорлъги букӀуна нигӀматалъул чӀорал. Балагь биччан гуро чӀоларев вукӀуна чи, унтун гурого, цинги унтиялъ гурого кколарев чи чанго вукӀуна. Цинги вакъун гуро кколарев чи чанго вукӀуна. Нилъеца цинги цо рес бугеб къадаралда нилъее Аллагьас гӀакълуги кьун буго, гӀелмуги кьун буго, цинги росдал вугев дибир, росдал вугев бегавул, росдал вугев цинги колхоз букӀа, совхоз букӀа, гъодиналъун вугев цевехъан, гъол чагӀи ответственный рукӀуна рухӀияб рахъалъ. Диниял ругеса нахъе, хӀукуматалъ хъулухъалда вугев чиги, динияв вугищ дов вуго, бусурманчи вугищ вуго дов, хӀукуматалъ хъулухъалъул рахъалъ гуреги, рухӀияб рахъалъги дов ответственный вукӀуна жиндир битлъунегӀан къадаралда, жиндир кверщел тӀад бугебщинаб бакӀалда. Дос закон хвезабичӀегӀан къадаралда, жиндирго хъулухъ кодаса унарегӀан къадаралда, динияб рухӀияб жоялъул ургъел гьабизе ккола дос. Ракьазулги гьабизе ккола, лъимазулги гьабизе ккола, цинги гъодинго цинги магъилги гьабизе ккола, боцӀи-панзалъулги гьабизе ккола, мегӀер гӀортӀасаги гьабизе ккола. Цинги ургъел букӀине ккола чияс жинда тӀаде жавабчилъи бегараб мехалъ. ЦохӀо хӀукуматалъул гӀарцаги, хӀукуматалъул хъулухъазул законги гуро букӀине кколеб. Бусурманчиясе бусурманлъи, цинги эбелалъ гьавуралдаса нахъе хвезегӀан гъос исламалъе кумекчилъун вукӀине ккола гъов. Исламиял гӀадамазе кумекчилъун вукӀине ккола. Бусурманчиясе кумек гьабулев чи вугегӀан мехалда, Аллагь гъолагъасе кумек гьабулев вукӀунил абулеб буго. Нилъ цоцазе ратулелъун вукӀине ккола. Бусурманчиясул цоцазда ругел хӀукъукъал нилъеда лъазе ккола. Данде чӀвараб мехалъ саламги кьезе ккола, кверги босизе ккола. Цинги унтараб мехалъ ваккизе ине ккола. Хвараб мехалъ вукъизе ине ккола. Цинги гьудуллъиялъулги, цинги гьоболлъиялъулги, мадугьаллъиялъулги хӀакъалъулъ нилъеда лъазе ккола. Кидаго чи уступкалде ине ккола. КӀиго лъикӀ аскӀор ругел мадугьалзаби лъикӀал чилъун рикӀкӀунарила. Цояв квешав вугонани, квешав жанив вачине кӀварав рикӀкӀунила лъикӀавлъун. Цинги гьанив кинавниги чи адабги бугев, кинавниги чи муруватги бугев, кинавниги чи сахал вукӀунарелъул, сахал гурел жаниб къотӀи рачун хӀетӀун тӀоран вукӀине ккола. ГӀакълу бугес гӀакъликъал тӀоран вукӀине ккола, гӀелму бугес жагьилзаби тӀоран вукӀине ккола. Цинги цояб кверанги квегӀаги квер букӀуна, кӀиябго бащадаб букӀунаро. Цинги гъодинан, цинги гьунар бугес, гьунар гьечӀев жанив къотӀи вачун хӀетӀун тӀубан вукӀине ккола нилъ. Гьелъие гӀоло дин батӀияб жо гуро, цинги дуниял батӀияб жо гуро. Динги тун гьабулеб жоги дуниял гуро. Дуниял буго диналъе гӀолон гьабулеб жо. Дин битӀизе гӀоло заодно цадахъ гьабулеб жо буго дуниял. Динги тун гьабулеб жо дуниял гуро, гьеб жо буго жужахӀалъул цӀа. Динги тун гьабулеб дуниял, гьеб жо жужахӀалъул цӀа, живго вухӀизе цӀа гъезе цӀул бакӀарулев чи вуго гьев хӀакъикъаталда. Цинги нилъер росдал масштабалда мажгитги букӀине ккола, тӀоцебесеб иргаялда чини гӀадин къачӀан букӀине ккола, тӀасаги букӀине ккола, жанисаги букӀине ккола, жани вагӀзабиги рукӀине ккола, жани жамагӀат какги букӀине ккола. Цинги хутӀба, вагӀза, жумгӀат, жамагӀатги букӀине ккола, жани букӀине ккола, тагӀлим-тадрисги букӀине ккола обязательно. Гьебмехалъ мажгит гӀуцӀун нилъеца цӀезабизе ккола, гьанже ирга щола цӀура мехалъ цоги аскӀоб бугеб бакӀалде чвахизе ирга щола гьанже. Гьанже рокъо-рокъоги букӀине ккола. Нилъеда абун буго Бичасул аварагас нужецадила, мажгит Аллагьасул рукълъунги ккун, Аллагьас гьабулебщинаб гӀибадатги мажгиталда гьабун, цинги нужеца нужерго рукъзал хабалалъун гьаругил абун. Хабалалъун гьаруге рукъзал абулеб буго нилъеда. Щайго хабалалъун гьаруге абулеб? Щайгурелъул рокъовги нилъеца какалги разе ккола, Къуръанги цӀализе ккола, цинги тӀагӀат-гӀибадатги гьабизе ккола, чӀужуялда малъизе ккола, лъималазда малъизе ккола, гъол куцузе ккола, ругьунлъизе ккола. Кинаниги жоги мажгиталда гьабун, рукъ хабаллъун тогил абулеб буго нилъеда. Цинги Къуръаналдаги абулеб буго БетӀергьан Аллагьас цинги, «ИжгӀалу буютакум къибла», абун буго нилъеда. Нужеца нужер мина-къай къиблалъун гьабе. Какалги рай, Къуръанги цӀале, зикруги гьабе, гӀибадатги гьабе рокъо, мажгиталда хас гьабураб жо гуро гӀибадат. Мажгиталда гьабураб кинабниги жо коллективно гьабулебщинаб жо. Цинги рокъо гьабизе ккола, цинги тарбиялъе бугебщинаб жо рокъо гьабизе ккола. Мажгиталъул дибир гӀадинав чи вуго рокъо эмен. Мажгиталъул дибирас цинги мажгиталда жаниб жамагӀат ахӀизе ккола исламалде, диналде, тарбиялде, цинги вагӀза-насихӀаталдалъун. Инсуца рокъор ругел лъималазе гьедин тарбия кьезе ккола, куцузе ккола, малъизе ккола, ругьунаризе ккола, кӀиябго цадахъ хӀалтӀизе ккола, данде щолаго. Гьанже гъодинаб къагӀидала жакъа нилъер тӀоцебе жамагӀаталъул масштабалда нилъер бищун аслияб жо букӀине ккола Аллагьасул рукъ. Гьаб Аллагьасул рукъ нилъеца букӀине кколеб хӀалалъ къачӀанани, бихьизе гуро. Мимарабиги гьарун, цинги тӀохалги гьарун, куфалалги гьарун, меседги бекьун бихьизе гуро. Бегьула гьелда месед бекьизеги. Амма жанисаги бекьун букӀине ккола додинаб месед. Жанисаги бекьун щай нилъеда абулеб буго, Бичасул аварагас нилъеда малъулеб буго, БетӀергьан Аллагь, нужер гьабураб гӀамалалъул сипаталдаги сураталдаги, гъолъул нужер куцалдаги, нужер цинги черхалдаги валагьуларо. Аллагь валагьула нужер цинги ракӀалдаги, рекӀелъ бугеб нияталдаги, цинги нужер бугеб къасдалдаги валагьула Аллагь. Аллагь цинги, Аллагь балагьулеб бакӀ бугел ракӀ абулеб буго, рекӀелъ букӀунеб такъва абулеб буго. Нилъеца хъураб къурбаналъулги, бараб какалъулги сурат гуро Аллагьасде унеб. Къурбаналъул гьанги гуро, Къуръаналъул биги гуро Аллагьасде унеб. Цинги Аллагьасде унеб жо буго такъва. Такъва щиб? Инсанасул рекӀелъ букӀараб ният, гъосул бугеб къасд. Жинца пожертвовать гьабун, Аллагьасул амру тӀаде босун, аварагасул шаригӀаталъул амру тӀалаб гьабуралъун бугеб жо гьабун, Аллагьасде гӀагарлъизе. Аллагьасде гӀагарлъула кидал? Гьабе абурабщинаб жо гьабураб мехалъ, те абурабщинаб жо тараб мехалъ гӀагарлъула Аллагьасде. Эбел-инсуде лъимер кидал гӀагарлъулеб? Эбел-инсуца малъарабщинаб жоги гьабураб, гьикъарабщинабги бицараб, тӀадкъарабщинаб жоги тӀубараб мехалъ гӀагарлъула эбел-инсуде лъимер. Эбел-инсуда дандеги дагӀбадани, досда дандеги къацанданани, цониги малъарабги гьабичӀунани, гьикъарабги бицинчӀунани, эбел-инсуца малги бан гъола лъимер нахъе, рикӀкӀалъизабула. Нилъ Аллагьасде гӀагарлъула, Аллагьас гьабе абурабщинаб жо гьабураб мехалъ. ТӀоцебе ракьалда, цинги зодо малаикзаби балагьулеб бакӀ буго Аллагьасул рукъ, мажгит. Аллагь балагьулеб бакӀ буго чиясул ракӀ. Цинги нилъеца мажгиталги гӀуцӀе, мажгиталда жаниб гӀибадатги гӀуцӀе, букӀине кколеб хӀалалда. Дибирас дибирлъи гьабе. Гьанже бегавулас цинги магӀишат-яшавалъул рахъги гӀуцӀе букӀине кколеб хӀалалъ, цинги хӀукуматалъе гӀоло гуро, хъулухъалъе гӀоло гуро, цинги цӀаруе гӀоло гуро, жив жавабияв вукӀиналъе гӀоло, жинца тӀаде босун букӀиналъе гӀоло. Цинги кӀиябго батӀаги гьабуге. Аллагьас цо гьабураб жо батӀалъуларо. БатӀалъуларо. Чиясул, щивав чиясул жинди-жинди нияталдаги, къасдалдаги, гъосул цинги тӀалабалдаги рекъон уна жо. Гьелъие гӀоло, цо гӀемераб халатаб жо бициналдасан нилъее лъикӀаб буго, дагьаб бицаниги бицараб жо бичӀчӀизеги, бичӀчӀаралда дагьаб бугонани гӀамал гьабизеги. «Иннамал гӀилму ал-гӀамалу бигьи» абула. ГӀилму бугила гӀамал. ГӀамал цадахъ гьечӀони гӀилму гӀилму гьечӀила. ГӀали асхӀабас абун буго, цинги гӀилму бугила гӀамалха, гӀамал гьечӀонани, гӀамалалъ кколеб жо бугила гӀилму. Гудуралъ, цинги къутеналъ мокъокъ гӀадин, гудуралъ чан гӀадин, гӀамалалъ ккола гӀилму. ГӀамалалда жаниб ккун букӀуна гӀилму. Цинги гӀамал гьабулеб гьечӀони гӀилму кинниги чӀоларо, гъосунцани кколаро гъоб уна. Нилъее гӀилму къоригӀун гьечӀо цинги гаргадизе рукӀине. Нилъее къоригӀун буго гӀамал, гӀамалалда жаниб къоригӀун буго сохранить гьабизе гӀилму. Гьелъие гӀоло нилъеца хӀукму гьабизе ккола, цадахъал гӀахьаллъизе ккола, цинги Аллагьасул рукъ росулъ нилъеца чини гӀадин къачӀазе, тӀасанги жанисаги гьанже хадуб нилъер хутӀараб жо бигьалъизе буго. Къиямасеб къоялъги тӀоцебе, цинги хӀисаб гьабулеб жо абулеб буго щиб? Как. Какил хӀисабалъе бергьанани, хутӀараб жоялъул хӀисабалъ къезе вугин абураб хӀинкъи букӀине гьечӀила чиясе. Какил хӀисабалъе къунани, дир жеги-жеги гӀемер гӀамал бугелъул бергьинарищ абураб хьулги букӀине гьечӀила. Цинги хадуб хӀисаб гьарулеб жо бугил абула би. Гьеб жакъа модалде бачӀараб жого биял гӀодов тӀей. Гьелдасаги хӀинкъизе ккола. КӀудияб мунагьазулги кӀудияб мунагь буго би гӀодов тӀей. Нилъ би гӀодов тӀолел чагӀилъун рукӀине бегьуларо. Аллагьас цинги гъураб рухӀ, нилъеца Аллагьасда кодоса лагъасда, Аллагьасда лагъасда жани Аллагьас лъуралъун бугеб рухӀ нилъеца бахъизе бегьуларо. Нилъ ккола цинги Аллагьгун дагӀбадарал, Аллагьгун къацандарал чагӀи ккола нилъ. Гьелъие гӀоло нилъеца гьеб биялдаса рикӀкӀалъе, нилъеца биги цӀунизе ккола, кидаго, лъилго, нилъерго биги, чияр биги нилъеца цӀунизе ккола. Биялда цӀалдагӀун хъвазе бегьуларо. Гъазаваталъул заманалъгицин имамасда хасаб жо буго би. Биги, цинги хӀадги. Гьеб жо имамасда хасаб жо буго, нилъер жакъа лъиданиги, лъицаниги жаваб кьезе бегьуларо чияр биялъул. Капурав вукӀа дов, гӀасияв вукӀа дов, цинги бокьарав вукӀа гъов. Нилъеца чияр биги би гӀадин те, чияр малги мал гӀадин те, чияр гӀирд, чесги, гъосул чес нилъеца хвезабуге, чиясда бугьтанги лъоге, чиясда рогьоги баге. Цинги нилъеца нилъерго гӀакълуги цӀуне. ГӀакълу нилъеца, гӀакълуялда тӀадкъараб жо буго Аллагьасул дин. ГӀакълуялда тӀадкъараб жо буго дин. ГӀакълу инсанасе гуро кьечӀеб жоги буго. Инсанасул хаслъи буго гьеб. Нилъеца гӀакълу цӀуне, цинги нилъеца сахлъиги цӀуне. ГӀакълуялда тӀад бараб дин гӀакълуялъ жинцаго цӀунизе буго. ГӀакълу развивать гьабула сунца? Динияб гӀелмуялъ. ГӀелму нафигӀ, мунфагӀат бугеб гӀелмуялъ развивать гьабула, цинги хӀалбихьиялъ развивать гьабула гӀакълу. Жив гӀабдал гьечӀищина чиясулха. ГӀабдаласул гӀакълу сунцайин развивать гьабуларо. ГӀабдал гьечӀищина чиясул гӀакълу гӀелмуялъ развивать гьабула, гӀатӀид гьабула. Цинги тӀибитӀизабула.